Maupay nga oras, mga kasangkayan, ngan kumusta kamo? Hain ka man ha bug-os nga Pilipinas, Luzon, Visayas, ngan Mindanao, o ha langyaw man nga labnasan, maupay nga oras ha imo pamilya, ngan kumusta kamo? So, adi an aton istorya nga aton basahon nga may pamagat nga Hingyap. Kon usa-usahon aton mga pag-ihapon, aton mga hingyap o aton ambisyon, makuri maabot, makuri abuton, tungod sakripisyo it kinahanglanon. Kon pwede mahimo pagkaturog naton, daw sugad nga inop, kamasayon-sayon. Labi kon muok pa, ngan updan hin hagong, pero mauutod kon ikaw pukawon. Iton mga hingyap kon uupdan naton, hiton sakripisyo ngan determinasyon. Kon may disiplina, ini kakayahon, tuhay nga resulta maabot ha aton. Ini nga mga hingyap kon usa-usahon, una pag-eskwela, makatapos dayon, an makatrabaho, nga tuhay ug tadong, may sakto nga kita nga diri gutomon. Pero kon it hingyap inhi hitaason, waray man maraot kon kaya himuon, it pagkamay-ada, kaya man abuton, ha sakripisyo la ngan determinasyon. Pwede man maghingyap nga mayaman dayon. Magdaog ha lotto, pero urusahon. Ini may posible ha makagarahom, pero ayaw tapod ito pirintahon. Pokus na la kita hiton buruhaton, kay bain pa kita magmalinampuson, marangal nga bagay it aton himuon, ngan magin malimpyo ha konsensya naton. Damo nga salamat, amo adto an istorya nga may pamagat nga Hingyap. Alayon na la kita pag-like, share, ngan pag-comment han aton mga request kon may-ada man para mahimuan hin istorya. Ngan ginaaghat ko kamo nga mag-subscribe han akon YouTube channel. An akon account is Adji Obinguar. Paki-search la hiton, then pakakita han video, pinduton la an notification bell para kamo maka-subscribe. So, aadto nga tanan, naka-download an aton mga istorya nga ginbasa, ngan mga gin-request nga mga ginhimuan naton hin siday. Thank you very much, ngan maupay nga oras. Kumusta kamo, ngan God bless.